Qui je suis? Le nom Koumanthio est très rare. Il n'est pas guinéen de Conakry, il est guinéen de Bissau. Très bien. C'est le nom de la mère du dernier roi de la baie, qui est mon arrière-grand-père. Très bien. Et elle était une princesse venue de Guinée-Bissau. Et chez eux, je crois que Kumbajo, ça a une signification. Ça parle de l'appartenance de la femme à la chefferie. Moi, la pastorale. Mon nom donc rappelle les princesses du Fouta Djallon. Je suis arrière petite fille de Ramatoulaye Teliko, première conteuse et poétesse du Fouta Djallon. Je suis arrière petite fille des princesses Kolima et Serima, de la reine Lune et du prince Soleil. Je suis l'héritière de l'incontestable cimier traditionnel des perles rageuses et du doudal incandescent. Je porte en moi la blancheur inchangeable du lait, la force des taureaux en chaleur, le rire des pâturages. Je porte en moi le souvenir de mes ancêtres pasteurs, almamis, rois, reines, griots, tous ces champions aux traits princiers qui gardent encore leur souffle pour l'hommage à la beauté, l'hommage à la culture, l'hommage à la paix, l'hommage à l'amour. Je suis descendante de Serima et de Kolima, vous dis-je, mais je sens que vous voudrez certainement connaître l'histoire des princesses Kolima et Serima, n'est-ce pas? Vous voulez connaître l'histoire des princesses Kolima et Serima? Ok. Alors, Kolima et Serima, pour la petite histoire, c'était deux princesses jumelles. Belles. Kolima avait la bouche bien ronde et des lèvres fraîches comme une cola rose. Et Serima avait de beaux yeux ornés de longs cils couleur de poudre d'or. Elles étaient plus belles que la lune, plus belles que le soleil, plus belles que les étoiles. Elles étaient plus belles que toutes les princesses de Fouta Djallon. Elles étaient si belles que toutes les princesses du monde avaient défilé devant la reine mère. Tous les princes du monde avaient défilé devant la reine mère pour demander leur main en vin. Parmi eux, le prince Soleil, premier témoin oculaire de la beauté de nos deux princesses. Mais au moment de choisir celle qui devait devenir son épouse, le cœur du prince Soleil vacilla entre les lèvres fraîches comme la cola rose de la princesse Kolima et les beaux yeux ornés de longs cils couleur de poudre d'or de la princesse Serima. Le prince Soleil hésita et se mit à courtiser les deux sœurs. Alors, la reine mère entra dans une colère noire. Elle chassa le prince Soleil et sépara les deux sœurs. Elle mit Kolima devant elle et Serima derrière elle. Elle-même se mit entre les deux. Pouvez-vous imaginer, chers amis, que sont devenues ces deux princesses et leur mère? Eh bien, elles ont été transformées en deux belles montagnes et leur mère est devenue l'une des plus belles villes de mon pays, Labé, capitale du Fouta Djallon, belle cité de lumière, bénie des cieux. Labé, cité de Karamoko Alpha de Labé, où l'espoir est permis et la gloire certaine.
Depuis, nos deux montagnes veillent jalousement sur leur mère. Là, le prince soleil courtise toujours les deux sœurs. Quand le soir, il disparaît derrière la Sérima, le matin, il réapparaît derrière la Colima. C'est là que je suis née, chers amis. Je suis héritière de Karamoko Alpha de l'Abbé, de Kerno Samba de Mombea, de Kerno Diao Pellel, de El Hadji Ibrahima Sila Dieng, de Farba Tella, de Amasso, de Abdallah. Chantre des mânes ancestraux qui ont banni les blasphèmes et les palabres sans fin pour construire le Fouta. Champion aux traits princiers dont les souffles alimentent la verbe des griots. Je suis né à l'Abbé, Fouta Djalon, un joyau de la nature où s'enlacent sans fin les branches amoureuses des télis millénaires. Belle région montagneuse où l'on assiste au bord de toutes les rivières au ballet interminable des sauriens. Je suis arrière-petite-fille de Diamimo Uroji, la bergère princesse aux 1000 génisses. Je suis arrière-petite-fille de Natou Djondoukoudji, l'éleveuse princesse aux 1000 poules. Je porte à moi la force des taureaux en chaleur, la blancheur inchangeable du lait et le rire des pâturages. Je porte à moi la gloire de mes ancêtres dans le secret des Doudés. Mais, chers amis, savez-vous qui m'a raconté tout ça? C'est la flûte pastorale qui m'a tout rapporté. La flûte pastorale. La flûte pastorale, complice de mes nuits d'errance et d'amour. La flûte qui engloutit les cris du hibou et des hyènes. En me racontant les histoires, la flûte pastorale, comme vous devez le sentir, la flûte caresse tour à tour le front lumineux de la princesse lune et les oreilles incandescentes du prince soleil. Je me suis rapprochée et encore rapprochée d'elle. Alors, elle m'a insufflé ces quelques paroles que je vous rapporte à mon tour. Car j'ai décidé de toujours vous raconter de beaux contes, de belles histoires, des histoires à faire rire, des histoires à faire pleurer ou encore frémir de peur, des histoires à dormir debout. Alors, me voici devant vous. Je suis la princesse conteuse. Je vous remercie. Merci beaucoup, Ablaye. Merci. Merci beaucoup.